tu umalavu pe naona foi ona mo mai le nei o kalame nei alata ia vi ele ro fole tua wa tato ia fo ile foi unha fo ile o ia so i ni nei ia ai o ma vai la valo na fa maoni o tato tangata ia to ona nei Johnson Johnson Ropati ia foi o masui le mato misiona ia o te tūwham whasoi te oe ia e ala i le awar malo le tua mai lana whiopa ia ia te manatu ia e tātou te le i anga i le tātou o tā upi foi nia fiafi ia o le a o talo e amataina i tātou ia ona tātou me whasolo i lea mātou vi ia oe ta mā le li reola le tua whai mavenga le tua o le malia o mātou mana o i mea le uma mātou whaftai lo lofa i lo anga leilo wha maoni whaftai o nei le suia lava oe e te le li liu mai le wala nafi le so e o tu lava i whautama mātou whaftai le soifua i le ola mana malosi tuine o mātou tangata whaftai awa no le leifo o mātou maua le nea fiafi ia mātou te whatuwha i ai mātou whaasoa mātou tā lai mamori mau ma ta ulo le lei e ala i au a whiopa ia. Talo ta mai, so soani mai o le nia fiafi. Ia mātou i maua fo i se. Ia ngā fo i ma se whi au ta ua. Ia wāna mātou sāwalinga ma mātou la sanga. I le mei soi fuanga. Ia ngā lei mai o ta maa wha mulia fo i lātou umalawa. O e olo o mai mua mai nei pukalami. Wā fo i se ma leo nei aso. Mole fa mangalo i mātou. So mo i te elevi inga nei se o i wha vau lava. Nene. Praise the Lord. Ia te whatalo whatu. I whatalo whatu i auna tofi le tua. E lenga te leo ta mamtina matua. Tala vau ia maso sisi lava pa anga masani vo mai o neku kalame. Malo le se fumambia, malo le talo, malo le fa malo si, malo fo ile fi nau fo ia i fai valo fi lima i tono ainga. Ele ngata i lea o le tautuaina o le tua malona malo e ale i kale si o lo tatou ngā rui ai fo. Ia o le nei tu la fiafi, ia i wa o tāpena fo i mo se whaso mo tatou nei fiafi. Ia peo nei ia a fiafi o Asraile o vai a staitasi. Ia le aua o sauni whaso atu ai i se au tū whapenei o awhianga le lei o le malo le tua. O awhianga le lei o le malo le tua ia le aua whaumatu i fo ia le au tū sa whapena o na matu whaso solo mai e o tū la fono le malo le tua. Ia al nei la fiafi ia le o fifi e tu whai te oe i se au tū whapea o a fianga le lei o le malo le tua ia o le sili o a nei meo a fianga o le a le meo le a fianga o le a fo ilona tāua a ie fo isi a fianga le lei e fo isi a fianga le anga e fa pe i winga o le nei meo le a fianga pe ona iai le au tū fo i o le o fo i le po kalame sike e a fiafi Australia o a fianga le lei o le malo le tua. Ia o se talafa pataita. Ia e a fianga le o le a fianga le o le fa awo tu le o watali i e le fia le mata upule o le numera fa awo tu le sistema titina o no wo e se le fia le numera. Ma avea ma me wa mafai e ona fia ma fa fia no tu. E sue i le mata upulea o le numera sa le fifia i mongo. Ia o atala na o le, se fa atanga na o le meta o le o afianga leina. E fui afianga le lei, afianga leanga. Ia pe o le fa o atu le o la tatali i sesi fo itamai te fia ari mei o tunga tavali. Ia wa avea ma mea fia i fo ia o la tatali. Ia, wiki uma wahalu meo tu ngata wale.
Ia o fianga la na pe o fianga elele. Ia se sira ngana fa fingo fie e tau le winga le pule le fianga. O fianga ia o te fa tsaina o le swinga. Ia le tua o swinga ia mai i se mea sale e ngomua. I se mea o iai. Wa fianga na pe o fa tsaina ia. Se si upu ia o le pisia. Wa matua i pisia tamatiti le lanu o lana wola o le fie alu. So mataba. O se peo se uta unga tau fa atustusai. O le upu lea o le afianga. A afia. Se wa afia fua ona wa. Fa masani. E ai la afianga le. E ai fui afianga le ama. Ia alvai ale nei la fiafi. Ia o tine o fia tala noe se afianga le ama. Peo ne e au tua o le CKA. Afianga o le malo o le tua. Ia lau o mai ele tusi fai tau. Mo le mate sumatolu. Ia tasi a fai upu. Fai upu tolu sumatolu. Fai pea. Ua tsoe fetalai atu fo i Yesu ele isi. Tala fatusa u fai pea atu. Ua fatusaina le malo o le langi i le mea fafete. Ua tuina e se fafine i totonu o le palunga falawa. Pe tusa maleono se fulu pauna. Ua o ina fafete ina umai. Se fafonga. Mate sumatolu fai pato sumatolu. Ua toe fetalai atu fo i Yesu i le isi tala fatusa. Fape atu. Ua fatusaina le malo o le langi i le mea fafete. Ua tuina i se fafine i totonu o le palunga falao. Pe tusa maleono se fulu pauna. O ina fafete ina umai. Ele atua, ia o le fataoto. Fataoto le nini si tie Yesu ke wiso ia se tasi ne fataoto. Ngata tasi arfai upu. O le fataoto i le mea fafete. Ia, o lea e nei mea fataoto. A lea e mea masani o na fetalai Yesu i nei mea fataoto. Ia e na fasile fora uso o Yesu. E sea e le fai malo masani o le lo fetalai mai fa so mai ate macho. E ala e fataoto me Yesu ina ia fai loa tu ia te auto. Ia mea lilo o le malo le atua. Fai loa tu ia te auto o e ngawai. O e ana. O e nanau. O e fia i loa. O e fia malamalapa. E ala i malo le atua. Ai na tia ma faa lei loa. Ma faa punisa. Ia ila to e a. E te tee. Ma mimilo. Ma lefi fa longo. O le peolo baba ailana i le fataoto. Ma fu angale ala ina fia la Yesu e fitalai i fataoto. Ina ia whaeloa i rauso. Ia mata upu so sia mata mau aina o mea lilo o le malo o le langi. Pela i ele fataoto le ana whaitauina nea fiafi. O le fataoto i mea fafete. Fataoto i mea fafete. Ia, a tatu o le ngana whaperetania, te manatu ia le lau tāwhiawhia i le ngana Samoa ne fiafi o tatu taimi. I le ngana whaperetania ia o le fafete whai ona tatu tuai upwhangana o le yeast ia e masani ia i lato e fifie ia bakers e fifie e fai whalaua ma o le yeast po le level o se tamai aita male te tango e tono le o se palunga whalaua mata ina ia suia ato ailea le tula i mea palunga whalaua mata o le mafuanga le nare mele o te o le yeast e suia se mea e suia le palunga whalaua mata tau fo ai le dictionary. Yeast is o se mea mawhai ona suia mai i se mea tuai, i se mea fau. Pe sesi wei ngana,
e suia ile le lei. O le ngala na o le me whawhiti ea. E suia mai se le palunga whalau mata. A nga ile whalau. Ia wae me moni lawa ia ma lama lau peikas. Ia e le ma whai o na tu lai mai le whalau. Ile complete form e tunga iai. Pe a le whai o na e renta mare. A le e le me whawhiti tolo whalau. Ia e le se fia tau sami pe fita mafa. I se whalau whapia. Nono inga. E iei le tā uorea. Tama i ai te male e tā uorea. O le whawhiti. Ea, e suia, transform. E whai tua upula transform. I se mea siriatu. Mai i se mea tuai. I se mea fau. I se mea tuai. I se mea siriatu. Ia le tua. Ia a tatu ola i le o tuspa ia ia man tatu wita tuspa ia. O le mau aia tuspa ia e whaatu saine tuspa ia le mere o le whaafete o le atoranga sala. Ia le tua. So stemi e tala noa tuspa ia tua whenga tuai ia iluma fo whenga fau. So stemi ia e ta uai e le tuspa ia le whaafete o le level po o le yeast. O le ata lea o le angasala, e tala noa i le angasala, ia e tala noa fo i mori mau se, ma tala inga se. Ia le tua, o le ata lea o le east, o le ata lea o le whawhete, i le mori mau ma tuspa ia, si tau e wha atatu oi tua le whengainga tuai, te me mose nā le sotolum tau pusuma lua. O nana iai le tau saminga o le whalawa i le whawhiteina. Le ana iai le whatunga nā le tua na avi a Mose Israel. E au ina avi ese le whawhite mai tonu o la tuainga. Awane i tau mawhaina lava ese ainga. Ia lea, ia le mere o le whalawa le areto o lo iai le whete. A iai fo la se sina te whaia tūlanga lea na te soli le tūlafono lea o le tausamaanga lea o le whalawa le whawhiteina. Iai fo i le whasalanga e whasala i tau le whasala i tangata lea. Lono winga e atatua wa ese tu o le whawhete o le ato le akasala. Nā whatunuina le atua i a Mose Israel. Awalawa e tausamaanga lea o le whalawa e le whawhiteina. Awa ne i tau mawhaisisi. Ia le tua. Ia e fwere mau nai le mātai oron ta upe suma le ono. Nāna whai e le tala e le whapea tua Iesu i lana au soo mai a poapoa i mawhau tua hina au soo. E au ona o tau whaitete. Ia alo ese i mea whaitete ra Farisaio ma Satukaio. Ia le tua. Alo ese i mea whawhete eo mai marawari ia. Farisaio ma le au Satukaio. Lono inga e le ngata e tala noa me whawhete i le angasala. Ma le whamaina ma le whapaiina. Ia e whaifona tala noa le me whawhete. I le tala inga se. Tala inga le sao. Ia pa tala inga i le moni. Ia le tua. I nāra koe le māteiona e suma le ono na e whetala i atua ia le su ia e le o le mea whawheto a reto na whetala i atua o ia matua alo ese ai a o le ao onga a le au Farisaio ma le au Satukaio e wa aila i le te le i o le whetala ngare Iesu Farisaio ma Satukaio a le whenmai Iesu e se sea o ngai e tala i le wari. I le tu. Rono inga, e mwhaina tala noa le whawhite i a o nga se. Au tala whaano noa na, o le whai mai o Iesu Kiriso. E alo ese mai tala i ngā Farisei. Ma Satukai. I au tangata ne wawa ai e runga i Israel, malo Israel. O tangata maua runga ma tangata tāua i whai ngā lotu ma mawhitanga a Israel ma le atua. Ia a le ana wōna Iesu ia le au Farisei. Ia ana so, whaumoli, whaitete, i mea whawhite.
a le au Farisei ma le au satukai. Ia le tua. Nei la fiafi. Ia se fai atu whaasoa le tatou mtau. O a fianga le leo le malo le tua. O a fianga leo le malo le tua le la tatou ma ai. E ila la tatou nunga i le whaafete le tano a Yesu i whata otolia. E le li whara la tatou nunga o se angasala o se tala inga se. E le tua. O no lele tu na amata fitala inga Yesu whapea. Ua fatu saina le malo o le langi i le mea whafete. Rona wingala, wa lava le i e tau mai i e tau mai tatu unga. E le o wingala le whafete lea i le angasala pe o na tatu whaarongolongo ai matu tatu monu mawina. I lumai e sotolo tau pesu malua. E le tua. E le o tala noa mai fo i la le whafete lea. I le tala inga se ma tala inga le sa. Ala au Farisei mla au satukaio. Ma fua i se ana ulango ina no uli lango ina e leo se ana sala e leo stainas tala inga se. O le amatanga al tala inga Yesu. Ua fatu saina le malo o le langi i le mea faa fete. Rizalo. Rono inga la e failana a e serola tatu manatu mai i le mea faa fete o le angasala. Ave se ino tatu manatu o le me whawhete le tano i Yesu e le o se tala inga se aya. O le me whawhete le tano ma Yesu e whaatu saina lea i le maro langi. Reisalo. Pēra no whai atu, o le winga mero le whawhete e transform le whalau mata. Transforma i se a, i se whalau mata le mana ia, i se palunga whalau mata wa aveama whalaua. Lono winga alea uno ala le whawhete le tono pulunga whaumata. E le atoa lea, e whalawa. E le mawhai na atoa whalawa. Pe alea uno lea, tama i aite ma lea. O lea, o le whawhete, o le east. O ingala, o le ala le atoa o le whawhete le tano ma Yesu i. O te whatu seina hea uia, o le atoa le whawhete le tano ma Yesu. O le tala le lei, o le malo, o le tua. Rizalo. O le whawhete le tano ma Yesu, o le tala lei, o le malo, o le tua. Langa o le afianga le lei le o le whawhete i le palunga whalamata, o le a, e transform mai whalamata. Mea ta o le au, o le term le whangara au pekas o le puff up. Sika mai kaimi a kua kuai le east, ma lama tai au tai watu le palunga whalamata le wa. Whawhaulai ni whapea, ma fōmesea, ona o tamai whawhete lea. Na vai le power tele tamai whawhete lea. Le moni mama Yesu. Au no ala le whalau mata ma whawhete lea. E le ma whaiuna o na paf pe o le tūlai mai le whalau mata lea. I se tūlanga e tauna whatino ai loa ma vela mai o le whalau o maana ia ma tauron tau wafa. O le ata o le tala le lei o le malo o le tua. A whapea mwhai transform e le tamai whete lea i le wharau mata o le aunga fo i le nālea o le tala leo le maro le tu ea tala Rizalo o le wharau mata lea po le palunga wharau mata lea o le ata lea o le lalangi Rizalo ia wal mea moni ai o lalangi le i tātou e matua i nunumi ia lalangi le tatu te iai o se lalolangi e le toe ato toa. O se lalolangi ua nunumi ma ua tuputele ai le angasala. Ai o le ale me mana o mia le lalolangi. O le mea whawhete. O le ale me whawhete. O le tala le lei o le malo o le tua. A whapela o le afianga le lei lea o le whawhete i le whalau mata ina ia mwhai ona sui ai le whalau mata e vea ma tūlang wa tauna vela mai whalau. O le au ngā fo ila nā le tala leo le tua ilea. I le laulangi ina ia suia ma whaiona transform. O a afianga le leile nā
o le tala le lei o le malo le tua. Ea, ina ia mwhai ona transform lea. Le larang tuai me le mea tuai sai ai, isea, me fau, transform into a better state. Into a better place. Ise si tatianga mai wa, o si atu. Ia le tua. Ai a tatu wawa ai fo ilari ti, nā lea na whaia le ngaluenga lea. Le peika, ne whaatu seina o le ti, nā, tango tuku le whawhete tono le palunga whalamata. O le tinare o le peika, so se teimea tano e la tina ea, o le atare o le kalisia. Na tu e le tinare whawhete i tono le palunga whalamata, o suia ai le whalamata o fete, ma o tula i meise tulanga o taulontu tono ngā uminia, me la maiwa, mana i el tamafa, o whalawa. O le atana, o le ngaruenga na le kalisia. No no inga fine tana noi le kalesia, le haringa ruenga le kalesia, ia iai le afianga lea. Le haringa ruenga le kalesia fai, ta lai, ta, fai loa, mori mag, lea, tala lei o malo le tua, e lo si tala lei, e lo si tala ia, o e lo si tala ia aia, o le tala lei, o le malo o le tua. Lena ia, aisea, langa iei te lele i rea fianga o le tala leilea. Praise the Lord. So o le ngaluenga rana i tātou o le ekalesia. Tala ile, tala le. Ia iai se a fianga. Pewena o fai atu, e a fianga lei, amatanga al whasoa. Ia iei a fianga lei, iei fui a fianga leanga. Pa whiona tatu lo ina utatu wa ia tu sui tamtiti. Sui lo watali i sui ra fine wa ia ia fianga. E la fianga lei e ia fianga leanga. Ma fu mai sia eso tamete pia. Al tala lei ai o malo le tua e le tau fai longa ina pe tau fasilingia. A fianga e maua i le tala lei o le malo le tua. O lea, o le manuia, o le ola e whaava. O le malo le langi. O le mena e tau ai so se kalesia lava, so se kerisiano, so se suli, so se ampasa, so se au auna, so se tangata o filifilia e le tua o na whiarua i malea. Ma le whawhete lea, a fianga lea, o lea tala leo malo le tu. E le o lava, e le o sesi lava tala. A e tala lei o le malo le tua. No inga o ai e whaia fianga ia. O ai e mwhai ona afia ai le laurangi. O ai e mwhai ona suia laurangi. E mwhai ona suia laurangi e halaile tatou o le mau. Tatou inga le tuku al whawhete i pamanga whalamata. Nā le tā laia, nā le whai loa, nā le mori mau, nā le tuitu. Praise the Lord. O le ngaruenga nā le kalesia. Ia le tua. Ea, fai loa fianga ia. Ia le tua. Ia wana me moni lava ia na magiu mai na fio mai Yesu Keriso rau langi. Na fio mai Yesu Keriso e mai a fianga. Praise the Lord. Na fio mai Yesu Keriso ma a fianga. Ina ia, o rea fianga lea. O rea fianga e suia le lalolangi anga sala i se lalolangi e mwhai ona whaoraina. E mwhai ona laveina. E mwhai ona whapaiaina. E mwhai ona whamanuiaina. Praise the Lord. Ia o le fioma la Yesu. Na fioma Yesu e a mailea suinga a fianga. E le isaula Yesu whapea mai o ia, o Yesu. Iai, na fioma Yesu ma le tala lei o le malo o langi. Praise the Lord. Pea na fioma Yesu o le whatusaina le malo o langi pe o le whawhete. Le ale au ngā whawhete e suia palunga whalamata. Mai le lei a ngai le. Na fia mai foi la Yesu ma fianga ia o le malo le tu e ala i le tala le malo langi. Inia suia la langi le i se la langi le. Suia la langi le tatonu i se la langi tatonu. Suia la langi ang sala i se la langi whaiona whaolaina ma whaasaoina i le teimio le inga.
Praise the Lord. A afianga o le malo le tu. O ye fai afianga ia o e ma o tatou. Ia le tua o le ekalesia. Ia o le te whamanatu foi le tangata o le ekalesia. Tangata filfilia. Tangata ua wala o wina le tua. Mana tua le o le afianga le whawhete. Aua ne ngalo le whawhete. Aua ne ngalo le aunga le na fio me Yesu lea. Tala leo malo le tua. Ina i suia tangata, suia la langi. Ele suia le oe mau. E pau mea o tatu tala. E suia tatu tala e ala i le soswani mea ngā pa ia. Praise the Lord. A whai fwoi wa e mau a mawhoni nei whaasoa ni a fiafi wa tau ngalo i ate o e lau ia lau whaafete. Wa tau ngalo fo i ate o e ia fianga leile na a fianga le na fio mai mai isu. Ia me le te au ngā ne fiafi tātou te te mawhau whau ai. Po o sao le whawhete lea tātou te whau maina. Po o sao le yeast lea tātou te whioa i ma tātou. O sao e me whawhete lea tau talai. O sao e me whawhete lea te whau. O sao e me whawhete lea te mon mau. Langan me whawhete i aino na fianga. Praise the Lord. Pei lau na e tātou whasoa o le tala le lei o le malo le tua. O e maa o le kalesia. O le palunga whala mata e tala noa le laulangi. Praise the Lord. I le mawhai o na whasawina laulangi mwhaolaina le uma. Pe ale au noa mara tala leilea. Tala leo malo o Yesu ke wisu. Malo le tua. E ala ia ke wisu Yesu. Praise the Lord. If you feel ne fiafi. We hele tua. A afianga le lei. Ai sila i le. Fai unga fai ipu. Il fai ipu le mateo le sumato, fai pato sumato. Fai mai ua o ina whaafete ina umaya e palunga. O le malu si anga na o le mele ta o le whaafete. O le malu si anga le na o le tala le malu le tu. Ea, e whaola ina i tangata. Praise the Lord. E le malu si anga o le whaafete lea, o le ata le upo le tua, o le ata le tala le malu le tu. Ea, e olai o e olai ya. Whasawina e whasawina ya. E manuia i tatu. Praise the Lord. Aware ni ngalo ye ti tatou na fio mai Yesu e a mai a fia ngore malo lang ile lalo lang nei ya la o te fio Yesu le lang ma tapu tapu wa i mai ma fau tua mai mo tatou a le ale ngalo ngai tatou fa awa wina a fianga ia na fio mai Yesu ke wiso. Praise the Lord. Whaawina whapewhea, whaawina e ala i lau tala. Whaawina e ala i lau murumaku. Whaawina whi ala i tatou me whai, e ala i tatou tala noa, e ala i tatou tau tala, e ala whi upu tatou te tala noa ai. Praise the Lord. Ie iai se a fianga o tatou me whai. Ie ma whai ona sui ai, se o whaale tonu, e a veama se ua whaasawina ma ua maualo na wanoa e ile imu. Praise the Lord. Mai la io Yesu wai ni wiki ke fio langi. Ola ia. Praise the Lord. Ola ia ma haafianga ia na usawe whailoa te te utu. Ni ia, tala, ta watu, whai nuku malava, so o le mission lava na e kalesia a we fo la stangata le kalesia o tau ngalo ia le manula tile ma fianga le na fi misu a ver ne fia fi toi fa lo atuai e tatu o fa awa wina fianga le na o mai e Yesu ke wiso mo tatu na fa tai mai Yesu ke wiso na fa lo mai Yesu ke wiso na ia fio mai ia fa sino mai la. Ia le tua, o le tala le o malo le tua, e le o sisi a tala le, e le o tala le o se lotu, o i lo, e le o tala le o se whaiwhi au.
e lo se tala lea lau sunga po wala mnei fo tangata e lo se tala lea Samoa e lo se tala lea se tatonunga po se tala lea se nuu o le tala lea o le malo le atu praise the Lord so se mea tatu te o ai tatu te Australia tatu atu le se whainga malo tatu o i Samoa o na mua tatu tu o whainga malo o Sila e o tatu atu whainga malo o Samoa hape whiala pa tatu tu wala langini e iei lasi si whainga malo o tatu te ui atu praise the Lord e ei whainga malo o na whainga malo o le malo le tu o i langi praise the Lord ai fa whiana enta la langi tono malo le tu e ala inua talai o iei a whianga whailoa moni mau matalia le au tu o le tala le malo la o Yesu Christo lea praise the Lord o le te lo tatu whasona ni fiafi a whianga le malo le tu o ai e whaia a whianga le malo le tu o le karesia o tātou tangata whiwhinia o tangata utofia tātou e whaia le a whianga le malo le tu awane i a whia yengi a whianga le anga mai e tātou tangata whiwhinia o tangata utofia praise the Lord o no a whianga iana sa Yesu e mai la lafu o a whianga o malo le tua e o laile e talia i a tala le malo le tua praise the Lord te lo tatu whasona ne fiafi ia whai i tātou matangata e aini a whianga lei e maua mai e ala i tātou tanoa whasoa tā lai mun mau la unga o tātou tuwhai ala la whiompa ia le tu praise the Lord ona o ngalo la wale Yesu ia tātou e transform la langi tātou e suia la langi tātou e libriu la langi e ala ile tala i tala leo malo le tua ia ina i mawhai o na whaola ina le o se e whaalongo ai i le tala leile praise the Lord ia o te iroa le whai ngona tātou whaasone fiafi pe an whai me Yesu whaatu saina malo le tua o le whaafete e lanu tanoa tulamtanga whaatu saina le whaafete le tuspa ia whenga tuai o le angasala ia lea whaina whaatu saina le whaafete i le whenga fau lena whai mai Yesu ia utou whaitete a alo ese mai i mea whaafete ale o whaasaio tanoa i le tala inga se tala inga le sa ai te iwali liu lo Yesu ia le whaafete lea o le angasala ma tala inga le i le whaafete o le malo langi o le tala leile praise the Lord sta mai whaafete a suia parunga whalamata praise the Lord o le tala leile e o lai lo langi atu e whai leo tātou whaafianga praise the Lord whai oe whai mau whai au ma haafianga lei o le nei lau langi e ala le tātou tala e ala le tātou mun mau e ala le tātou whasoa tātou tufa ia vene teimi mo le tuere ngang whaftai a te la tū malawoa mo wharewa noa e tune in mai ai o mai sau whamuianga e ala i lau whasoa mai ma lau comment ma lau whaftai le talo e zalo ia e whaftai fo i ono le o whare teimi whaiona e tufa mai ai ma tātou me fatasi ne fia ala ile aso ino tala le malo de tua ia e le ola se tala li se atala tala le kale sia lotu e na tala le malo de tua malo foi fa malosi ala ile tua malo ngal benga praise the Lord ele foi mo fiele a ver tatou mai kale sia o tanga fifilia ia ai ele taimi tawina tatou wia tatu ngabenga melia malor fa malosi malor talo malor tubai malor anpongi malor saili aftai foi de talo mai name shona ya ai mese foi ia matu malawa mauna mese sunga ta yo matu ngalu ya yo le ngala wa ia ina ia mafai ona ia se afianga le ile lolang e ala i tala inga
mai le nei ala ata man nei lau nei missionary Christ Kingdom Ambassadors ya mele mo le tole fa ftai yo o mato lua toi mali sunga fa au ya mai yo lo ngafa fo i mali living of the Nipu Kalame after tele la batal is a low ya ai te loia tatu toi fino ai fo ile a va yaso ya por stofi a por Australia al angalawa i mfai ona yese afianga le o le nei la langi a wale atua malon malo ya ai ora fa una tatu se tal tele la tamai lo upu matu fa longwai ya ve matu mantangata ya afianga ya afianga le la langi e ala yo matu tangata matu pafutai ono wava no le te o mai matu te sawa vali atuai ma fa sa o to yo matu vali anga le o ne fia tama anga le foi al wai o fi au malo o sewa pa long ya mafu tama ya o ni no vai fa munyanga pa e foi mano longa pa ia se foi o mo mai o chino ya lo fa malo longa tama anga le mo ne misiona matu umala mangalo matu se mo matu leanga to mo i lo vinga e si o fa la amen. God bless. Have tight.